Айхал айыллыатын, айыллыатын намылса, Аан ийэ айылҕабыт маанылаах иччитэ аан улахан Далбар Хотун хотунун эргэ-дьэргэ оҕолоргунаан сүдү убайдарбыт, эйэҕэс эдьиийдэрбит, арчылыы араҥаччылыы сылдьар өбүгэлэрбит барыбытыгар сүгүрүйэн тураммын маҥан көмөлүүбүн иннигэр холонторуммат аал уоппун оттоммун алгыс оһуохпун көҥүллээн дьаарбаҥҥа Бүгүн биһиги оттон Кэбээйи нэһилиэгэр эмиэ биир бэлиэ оҕус тэрээһин Ол курдук Хомус уонна Олоон диэн тэрээһини бүгүн биһиги Елизавета Константиновна бэйэтин уонна Артем Алексеевич идеяларынан бүгүҥҥү тэрээһини саҕалыыбыт. Хомус күнэ республикаҕа 2011 сылга иччилэргэ Саха сиригэр 60 хомус маастара баар дииллэр. Бэс ыйыгар ыытыллыбыт ыһыахха Дьокуускайга конгресс ыытыллан турар, аан дойдутааҕы сэттис орган уонна хомус күнүгэр. Итиннэ араас омуктартан кэлэн маастардар кыттыбыттара эрээри, Саха хомуһугар тэҥнээх үлэлээх биир даҕаны маастар суох этэ. Ол этэргин биһи сахабыт хомуһа ырыаһыт хомус. Хоту, хоту дойдулар муус хомустарынан биллэллэр. Хомус кэлбит эбит куйааста абааһы хомустан куттанар диэн ааттыыллар. Хоботтон куттанар, хомустан куттанар, ат туйаҕын тыаһыттан куттанар кини. Ол иһин саха өйдөбүл бу хомус ыраастыыр уонна арчылыыр күүстээх. Хас биирдии бэйэтигэр хомус баара наһаа үчүгэй. Хомуска тарда үөрэнин хомустаан бэйэтигэр да үчүгэй буолуо. Өр хомустуур киһи этэ-сиинэ аһыллар диэн ааттыыллар. Тоҕо этэргин киһи 78 быргыана онтон турар. Бу бу тыас киһини эмтиирэ диэн дьиктитэ кини хаан хаан хойдор ыарыылаах киһини хааҥҥын сүүрдэн кини ыраастыыр даҕаны диэн кэпсииллэр. Онон күн аайы, сарсыарда аайы хомустуур киһи доруобуйата тупсар диэн ааттыыллар. Уонна киэһэ киэһэ олох хойут утуйаары этэн эмиэ оонньуубут диир дьон бааллар. Туох киэһэ наһаа эти-хааны уоһуннарар эмиэ табыллыбата буолуо. Сарсыарда ордук киһи. Уонна хомус күнүн сыл аайы кэҥэтэн ылыахха наада дии саныыбын. Оҕолору сыһыарыахха, кырдьаҕастары түмэ тардыахха, тоҕо биһиги бэйэбитигэр даҕаны хомус өйдөбүлэ дириҥник киириэ этэ диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Уонна хомустаан, хомустуубут. Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дайдыны айар күнүгэр, икки атахтааҕы ийэ сиргэ кэскиллиир күнүгэр, урааҥхай дьону орто дойдуга олортуур күнүгэр, хокуоралаах тыллаах хоҥкунас тыастаах холобура суох хоһоонноох хомус барахсаны хомуһуннаан айбыта үһү. Ол курдук диэн Бэрт тимиринэн бэйэлээтим, сүдү тимиринэн сүрүннээтим, сыыйыы тимиринэн сыҥаахтаатым, дьикти тимиринэн тиэрбэстээтим, тыйыс тимиринэн тыллаатым, араас омук албас саҥатынан абылаан айдым, үгүс омук үгэтин хоһоонун үмүрүтэн көрдүм. Элбэх омук этэр тылын иҥэрэн биэрдим, тыл иччитин тыллаах өстөөх тыһы-мыы чыычаах гынан тылгар сыһыардым. Саҥа дуораанын сай күдүө санаалаан сыһыаран биэрдим, ырыа хоһоонун ыралаах тыллаах ымыы уктум. Босхо бастааҕы муҥ-сор обургу боҕутуннарар буоллаҕына, буомурбут буоллаҕына, буомурбут кутун-сүрүн булгута туойар буол. Икки атахтааҕы эрэй-буруй обургу иэдэтэр күнүгэр эҥсиллибит көхсүн эмтии этэр буол. Сахараан хайа санаа онообургу салытыннарар күнүгэр сарбыллыбыт санаатын саатата саҥарар буол. Тыыннаах буолар кыһалҕатыгар, өлбөт буолар мөккүөрүгэр үлэҕэ өлөөн-өлөн, сылааҕа сылдьан-сылдьан, тымныы кыһыарыйан, хараҥа хаайан, киэһэлик диэки ооҕуй бараан дойдуну булан, титирик дьиэҕэ иһийэн, саах-сыбах ордууну булан, титирик дьиэҕэ иһийэн, саах-сыбах анныгар саһан, кырдьыктаах кыһын хатын, кырыыстаах хараҥатын кылгата сатаан, сордоох уһун түүнүн оччото сатаан, кэпсээн кэбилиэн, сэһэн эстэн, оонньуур уурайан, утуйарга улук буолан, аһыырга ас аҕыйаан, санаалара сарбыллан, өйдөрө түмүллэн, көҕүстэрэ чөҥкүөн, түөрт үөдэннэрэ бүөлэнэр буоллаҕына Лыҥкынас ырыаҕынан чуҥкуктарын уҕарытар, дьиэрэҥкэй ырыаҕынан чэҥкийбиттэрин дьэгдитэр. Самаан сайын барахсана салаллан кэлэн, тымныыны тыһытытан, кыһыны кыайан, хаары хараардан, күөх унаар урсуннанан, күөх от үктэллэнэн, көр-нар күөннэнэн, уйгу-туску доҕордонон, хоргуйбуту тоторон, ааспыты аһатан, охтубуту уугатан, үөнү-көйүүрү үөскэтэн, көтөрү-сүүрэри көрүлэтэн, хаамныыр харамайы харайан, икки атахтаах иитимньитин тэрийэн, босхо бастаах буомун төлөрүтэн, саха урааҥхай саргытын салайдаҕына, туҥуй ыһыаҕы торолутар, дэлэй ыһыаҕы элбэтэр эҕэрдэлээх күннэригэр дохсун оонньууну олохтууругар, үтүө үҥкүүнү үөдүтэригэр, көрдөөх күрүөҕү күөдьүтэригэр лыҥкынас тыаскынан ырыаларын ыллыктаар, хоҥкунас ырыаҕынан хоһооннорун холлотоор, кэҕэ чураан тойуккунан кэпсээннэрин кэҕиһирдээр диэбитэ үһү Үрүҥ Аар Тойон. Дьүрүһүй дууһабын таарыйан ылаҥҥын, лыҥкыныы тыаһатан дьиэрэтэн, хоҥкунас ырыаннан ыллыктан. Хомус тыаһа кулгаахпар музыка буолан кутуллар, эһиэхэй тылынан этитэн сайыҥҥы ыһыаҕы санатар. Кэҕийэр куоластаах кэҕэбит, ыллыыр ырыабыт ымыыта, хоһуйар кэрэкэ тылларын сахабыт лыҥкыныыр хомуһа. Хомус кылын таарыйан, кутум-сүрүм бөҕөргүүр, иэйии кыыма саҕыллар саха хатан хомуһугар. Хомус, кутум-сүрүм, хомус, иэйиим кыыма, хомус, үөрүүм-көтүүм, хомус, дьолум-соргум. Тимири уһааран, буһаран-хатаран, таптайа таҕайан, нарылаан чочуйан, көлөһүн түбүктээх бүк түһэ үлэлээн, мындыр уус айдаҕа уус тыллаах хомуһун. Хомусчут уоһугар таҕылла ыллаан, Нарынчаан тарбахтар үҥкүүлүүр курдуктар, көтүөхчэ далбаара халлааҥҥа харбаһар, илбийэ тардыалыыр алыптаах кууларын. Айылҕа кэрэтэ тулаҕа эргийэр, ол тэҥэ ыраахха дьиэрэҥкэй тэбэрэ, сыһыыга сиэллээҕин тэбитэ ойдоро, тобурах үөһэттэн тобута түһүөлүүр. Сыыйыллар тыастарга айылҕа уһуктар, үрүйэ сүүрүгэ үрэххэ кутуллар, Сир симэх симэнэн сибэкки сиппитэ, кырдалы киэргэтэ кыталык үҥкүүлүүр. Дьыбардаах түүннэргэ туманын кыыһынан бөрө кыыл улуйар таас хайа үрдүгэр сардаҥа ый кыыһын күлүгэр түспүтэ, харахпар эмискэ бу баардыы көһүннэ. Ус кута куттаҕа үс кутун күөдьүтэн, арчылаан алгыстаан аан тылын эттэҕэ. Дьүрүһүй хомуһун дьиэрэтэр тыаскынан долгута ыллаарый дуорайар тойуккун. Чуумпуга чуҥкуйан олордон, олорон, баҕардым хомуспун тардыахпын, дууһабар иэйиини толорон ыраахха диэрэтэ оонньуохпун. Истиҥник саҕыллар ыраны тиһэбин мин хомус тыаһыгар, сахалыы арчылыыр алгыһын охсобун иэйиилээх матыыбын. Хомуһум тыаһыгар уйдаран, аһабын айар кут аартыгын, тыллартан тыллары сааһылаан, ыллыыбын сүрэхтэн иэйэммин. Айылҕа уһуктар сиккиэрин, долгуйар музыка миэйитин, дьырылыыр күөрэгэй тойугун истэбин хомуһум тыаһыгар, тулабар барыта чаҕылхай. Оһуордаах мин дьикти айылҕам, суугунуур күөх хонуум ыллыга, олохпун киэргэтиэ ыраах. Айылҕаттан айдарыылаах, айыылартан анатыылаах, алгыстааҕы айар-тутар удьуор сахам тимир ууһа. Сайар куккун хамсатаҥҥын, иэйэр куккун илгитэҥҥин, кэскилээҕи кэрэһэлээҥҥин, үйэлээҕи үксэтэҥҥин, нарылааҥҥын, таптайаҥҥын, оҥороҕун эбээтэн, аптаах тыастаах тэрили модун күүстээх хомуһу. Мин модун күүстээх хомуһу. Кини дьикти тыаһынан сүрэхтэри долгутар, дьүрүлүйэр күүһүнэн уйулҕаны уоскутар. Айылҕалыын алтыһан, суугунаһар чараҥныын, күөрэгэйдиин ыллаһан, күлүмнэһэр халлаанныын, дьөһөгөйдүүн көтүйүө, кыталыктыы лыҥкыныа, кэҕэ кыыллыы кэҕийиэ, саха тыллаах кута-сүрэ, сайа тыынар кэмигэр, сайын сайа кэлиитэ, ыһыах ыһар туомугар оһуокайдаан ойуоҕа, эһиэкэйдээн эйээриэ. Маннык дьикти тэрили өбүгэттэн кэлбити, өлбөт-сүппэт тыыннааҥҥын, нарылааҥҥын таптайаҥҥын оҥороҕун эбээтэн, удьуор сахам тимир ууһа. Саха хомуһа эн дьүһүҥҥэр бааллар, ааспыт сахтар тыыннаах ахтыллара. Хараҥа батталга хамылларбыт аймах дьонум ыар хомолтолоро. Хотугу дойду ордоотуур буурҕата оһох үөлэһигэр улуйбут сүпсүгэ. Муҥутуур бу үйэни үөскэппит улуу этиҥ ньиргиэриттэн уһуктан һуу гыммыт мин сахам норуотун амарах сүрэҕин дьикти ырыалара. Быһылааннаах үйэлэр арҕастарыгар үрүҥ аар тойон бииһиттэн төрүттээх олорбуттар үһү урааҥхай сахалар Орто Азия киэҥ куйаардарыгар. Ааспат, арахпат атааннаһыы саҥнаах, хаанымсах атын биис уустара аргыаран аймаабыттар айыы аймаҕын аал уоттарын алаһа дьиэлэрин. Аһыныгас санаалаах үрүҥ аар тойон ыҥыран ылбыт ылгын уолун Кытай Бахсылааны улуу ууһу уонна саманнык диэн саҥарбыт. Уолуҥ, айыыҥ аймаҕыҥ олоҕун адьарай биистэрэ аймаан эрэллэр. Атын сирдэртэн дьол көрдөһө, арай, аттанар кыахтаах буоллубут, бадаҕа. Быдан дьылларга арахсар аймахтар булсуохтара син баҕар кэмнэһии кэнэҕэс. Уһааран оҥоруох тустааххын ол иннигэр дьикти тимиртэн иччилээх тыллааҥҥын, хомуһуннаах хомуһу хоҥкунас тыастааҥҥын, ол хомус дьиэрэйэр тойуга кэлэр кэмнэргэ буллартыах тустаах айыы аймаҕын сүтэрсибит биистэрин, саха, урааҥхай, самныбат уустарын күн бүгүн сир дойду үрдүнэн хомус хомуһуннаах чуор тойуга дьиэрэйэр ыраахтан ол үрдүк ыраахха аймахтыы хаан-уруу норуоттар көрсүһэр кэмнэрин үөрүүтүн айхаллыы. Бүгүн истиэм мин саха нарын хомуһун, ыллыыр ыраас ырыатын, туойар наҕыл тойугун, ыллаа миэхэ хомуһун, туойар тойук холбукубун, атын омук музыкатынан нарыҥҥынан байытаҥҥын, санаам кылын таба тутан, дьүрүһүтэ туойдаххына, миэхэ олус чугаскын сахам туойар хомуһа. Хомуһум дьүрүскэн матыыбар хоһууннук айанныаҥ куйаарга, биллибэт күүстэргэ уйдаран билиэҕиҥ киэҥ эйгэ тардыытын. Хомуһуннаах хомуһум тыаһыгар хомуллар киэҥ куйаар дорҕооно, долгураҥ долгуҥҥа олордон долгутуо эн куккун угуттаан. Баҕардар көтүтүө кый ыраах будулҕан туманнаах суолугар туйахчаан биир тэҥник тобурҕаан тулаҕын. толорор тойугар. Харалдьык тахсыыта чараҥҥар холкутук күүлэйдиир кииһэҕэр, кэҕэ кыыл чоргуйар сааһыгар, эдэр саас чэлгийэр кэмигэр. Эбэттээр аҕаккаам оттообут эҥсиллэр ахтылҕан алааһыгар, тумуһах тумаҥҥа бүрүллэн, үүт туран утуйар кэмигэр, хаалларбыт өбүгэм алгыһын хомуһун хомуйан хомуһугар, кэлэр кэрэ кэми билгэлээн, кэриэһин суулаабыт тылыгар. Всех поздравляю с Днем Хомуса. Ты звени, хомус, ты звени, услаждай своим голосом дни. Слышим мы в нем нежном и звонком, как с приходом новой весны. Все, всем нам голос твой так нужен, как восхода свет по утру, как костер пылающий стужу, как холодный кумыс в жару. И язык якутский покуда будет жив, воспевай мечту, воспевай повсюду, как чудо, жизни щедрую мечту. Ты звени, хомус, ты звени, услаждай своим голосом дни. Бу хомус оҥоһуллуута лихай толкуйданан кэлэ оҥоһуллубут. Бу туга тыла кэлэн олугутуттан үөһэ бу сыҥаахтарыгар барыыта синньээн барыахтаах. Ыраас дорҕоон таххарыгар диэн. Оттон кини суон буоллаҕына манна кэлэн дорҕоону үтэн хаалар. Бу тылыгар кытта бар бу тыла тугу олорор тугуттан суон уон өттүттэн бу иһинньээн барда. Туруйатыгар кэллэ, онтон бу хопуората. Ол маны уу саан бастаан оҥорбут, оҥорон баран тугу оҥорбутун билбэт эбит. Бу былыргы үһүйээҥҥэ кэпсэнэр. Уонна аат биириэн баҕарар даҕаны туох диэн айыллыбытын билбэт. Оттон арай аһыыр күөлүн көрбүтэ төгүрүк эбит. Ол төгүрүк күөлүгэр хомус үүнэр эбит, ол күөлэ туран икки атахтаах эбит. Инньэ гынан ол онно майгытынан кини дьэ аат биэрэр. Күөлү буоллун диир төгүрүгүн. Оттон бу сотолоро буоллуннар, атахтара диир. Икки атахтаах. Икки атаҕын ахтата диэн ааттыыр уонна төрдүн туран бу тиийин бүтэр сирин туран синньигэ сирэ бу халлааҥҥа таххар тардыһар туга уһуга буллун. Оттон дьэ тыла кэлэр. Тылын туран кини ууга тыймыт баар. Тылын ол иһин бу тыймыт тыла буоллун диэн ааттыыр. Оттон бу маны туруйата диэн ааттыыр. Туруйа үөскүүр ууга, ууга. Бу туран Орохто чычаах дииллэр, бу туран хохуора диэн дииллэр. Ону хохуора туран көтөргө баар эбит, андыга эрэ баар эбит. Бу биһиэхэ аха эриирэ. Ону ол иһин хохуората диэн ааттыыр. Инньэ гынан бу хохуоралаах, кынас тыастаах хомуһун диэн ааттыыр.